қазір шұлық қып күл бойынып жүрген анамыз бен әкелерімізді маған неге айтасың өзіме сол біз маған бәрі емес қабыл алдық пальто рахмет бірақ сұрың жүні қайда жүні қайда екінші мамам маған неге айтпайсың өзіңе айтшы айналайын маған вообще бәрібір түгел бар ғой өзімнің күйеуіме норковый камаз жүрсе үш ағандай жаңа қыштардың ішіне үш аға қыштардың жағын ішіне қарай ғой байқайсыз ба байқайсыз ба өзінің әкелері менандай жағалау беріпті да өз басы ойлаңыз түнеп етпейді ғой қазір шығыңыз бәрі бірдей өру керек деген сияқты меніңше бәріне бірдей ән бере салса да болады деп аға менің мәселем мені түгіп етпейді просто өздеріңіз ғой солармен тұратын құда атақтап сіздермен назынан атап екінші ағадан келгенсе фотоға түсіп бар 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 еще мына размер кішкентай ма бірдеңе қытайдың иісі шыға ма бірдеңе